Jege, jege, всем salawma áleykum, almasızlar ma? Meniń mikrofonım óshik eken ǵoy. Qalaysızlar? Ебать, saǵınıp kettim ǵoy. Kúni menen sóylep atırman ǵoy. Bári zattı aytıp qoydım. Ебать. Jigitler, чё там, чё там? Ne jańalıq bar jáne? Kesh jarıq. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan. Так. От души поддержка sorayjaqpan, jege, ana, házir matchtı ashaman degenshe. PP bar ma? Помощь kerek bolıp tur. Qadap keteyik, jege, ana. Salawma áleykum, jege. Salawma áleykum. Ananı jer qılıp taslayıq, jege, Yunus degendi. PPnı qayaqtan tawıp beretin bar? Gaz, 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 jege, Erangel, awa, Erangel. Короче, men ekinshi anday lobby ashatuǵın akkauntımdı tayarlap atırman, jege. Ekinshi ekranda. Sol bolaman degenshe поддержка sorap atqanım ǵoy. Чё там? Чё там? Ебать. Óziń чё там? Чё там? Qalay, Ábdir? Amansań ba? Ne qılasań? Ishler aman. Aman, aǵa. Jatır ǵoy degene. Ne qılıp atırsań? Ne, otırman. Alo, alo, alo. Otırman, otırman. Bular, ne, esik ildirip alǵan olar. Ya? Esik, esigin bárin ildirip alǵan ol ekewi. Awa, sóylemeydi deyseń. Sala точно duxtı bergen ǵoy. Ulıwma mikrofon qıspaydı ǵoy, matchta hám, ne? Arasında bir sóylep qoyadı, ólgen gezinde tońqıldap. Basqa sóylemey me? Yaq, sóylemeydi ǵoy. Ya, sóyleydi ǵoy, qaspedan ne, dawıs qaytadı da, anada sóylese ne. Страшно dawıs qaytadı, sodan keyin sóylemeydi. Sóyleydi bunnan keyin. Thank you. Hey, oynap Ne bar, strim bolıp atır ma? Awa, strim emes. Pardon. Ya, mınaw, búgin Wi-Fi-diń aqshası jańa tawsılıp qalǵan, keshe kelgen emes. Wi-Fi-diń aqshası joq. Internetten kirip atırman, qızıq emes internet. Qatıp qala beredi. Qatıp qala beredi. Erteń endi, erteń sap qaytaman. Ne xabar? Yaǵnıy, otırman. Aw, kel desem, kelmeyseń ǵoy. Úydeseń be? Úydiń qasında shıǵarsıń. Úyge. He? Úyge. Úydemen ǵoy. Jatpadıń ba, 350 dollar? Qanday ne basıp, prag basıp atırsız ba, ya neme? Prag, prag sol. Keshegi neme, aqsha alaman zat. Ya, qádimgi prag ǵoy. Keshe bir slot, slot dep qoyıp ediń ǵoy Telegramǵa, o ne zat? Короче, slot degenge barlıǵın túsindireyin, короче. Slot degenge áste-áste úyretip atqanım ǵoy hámmeńizdi. Короче, mınanday ǵoy slot degen. Sizler menen bolıp sol odan. Slot degeni bir komandanıń turatın messisi. Именно sol messini alıp qoysa, alıp qoyǵanlar, именно sol sonıńki boladı. Máselen, mınanı bosatıp ber deseńizler, bosatıladı. Anda biziń ne quwıp ketti biziń связьden. Mına slottı bosatıp ber deysizler ǵoy. Awa. Mobilniy ózi bolǵan. Ne, вообще, UzMobile ma? Bolǵanı ǵoy. Yaq, Beeline qostım, házir UzMobile qatıp, Beeline qosıp edim ǵoy. Beeline нормально. Beeline qarıq emes pe dedim. Beeline. Boldı. Qosıp boldım, ana nemdi. Mına qayda Beeline quwıp atır. Короче, настройkalanatın lobby ǵoy. Keshe matchqa kirdiń ba? Kirdińler ma? Keshe oynadıq ǵoy. Настройkalanǵan ǵoy, qalay zona? Birinshi adam menen taslaspaysań ǵoy, zona menen taslasasızlar ǵoy. Onda sen húrmetiń kelip zonada júrgenseń ǵoy. Biraq birew kórip kelip zayıba qıldı ǵoy bizlerdi, joqarıdan, tóbemizden keldi ǵoy. Atısıp atsaq birewler menen. Ekinshi skladtıń hám normalnısın óltirip ek, qulatıp ek degen. Oy, gaz óltirip ketti biraq. A tak, tayın ǵoy. Amansızlar ma? Jaqsı, jaqsı. Shúkir, aǵa, Miyras, amansań ba? Proekt neshede, ashasań ba házir? Awa, уже boldım. Endi ekrandı jalǵap jibereyin. Proektti уже ashıp qoysam boladı. Ashıp qoyayın. Asha ber, házir 5 minuttan kelemen. Kiremen. Ya, mına basqa akkauntta, basqa nede ǵoy? Awa, arqayın úlgereseń. Boptı. Yaqshı. Telegramnan kóremen. Basıp tura beriń, yaqshı. Tamam. Короче, bılay. Eki házir chatqa jazaman eken. Laser, speed, aha. Flare gun, flare gun qosıp qoydım. Jigijalar qayda, sala? Ебать, pistoletti ulıwma alıp taslawǵa boladı eken. Pistolet joq al matchta. Jigijalar endi kiredi. Endi? Bar ma negizi? Bar ǵoy. Raxim tayarlıqta ol, Raxim kirmeydi. Bronyanı alıp taslayın ba, ya? Qızıq boladı. Ya, sumkanı alıp taslayın ba, sheshesi? Ulıwma matchta sumka bolmaydı. Hámme zattı alıp taslayınshı, qor juwıp júr. Ебать. Ya, nol degen bar eken da. Kúlip atqan. Kulaklar sıyaqlı alıp taslayınshı. Ya, pistoletti alıp tasladım. Normal emes pe? Baslatlar 3x ta? A, ya birde tek pisik qılıwıń kerek. Qoy, sen qarap otır deyseń ǵoy, ya. Ne dey ǵoy? Kóz qasıńa jetip alayın dep, a? Ебать. Ana zatlardıń perevodların bilmey atqanım, ayırımlarınıń. Shotgun degen drobovik emes pe? Bilmeymen. Brat, challenge orınlay alasız ba? Qanday challenge? Challenge berejaqsań ba maǵan? Ne qıldıń keshe? Keyif ashtıń ba? Boldı, match ashıldı. Awa, ебать. Túspey qalaman júrek jarlıǵı. 250 qalǵan gezde ma ne qıldı? Erangeldi tek snayperskiy orужие toplap alasız ba? Prakta ma ili matchta ma? Alıp bersem ne bar? Soǵan taslayın zat bar ma? Kúyip pisip kelmeydi me? Neshe shans beresizler? Как? ID jazıp atpan onda. Men kirim, endi kirem. Prag. Ne? Prag, birinshi match. Erangel. ID 540 15 07. 1. 540 15. Awa, так. Kettim, tap qoyaman, что-нибудь. Bolmasa, 10. Mına. Mennen burın kirip ketken ǵoy. 540 15 07. Bunda jeke kirdim. Let's go. Neshe match? Qáne, bir matchtı aman-saw tawısa bereyik, odan keyin kóremiz, jeke, jetkizgenine qarap, buyırǵanına qarap, ya. Sizler qollap otırsańızlar, до конца, jeke, до утра. Давайте, sizlerden, jeke, ne istep, ne qoysańızlar hám, maǵan pofig. 200 layk qılıń, до утра otıramın. Qıla almaysızlar ǵoy, jeke. Joǵalttır ma? Joǵaltasızlar ma? 540, 15, 07. 340, 15, 07. Давайте, kettik. Привет, привет. Всё. Úlgerdim be dep oylap edim keyingi matchlarda. A, tez tawsıladı mına matchta, nastroykalanǵan. Привет. Ket, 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 ket. Всё, всё, всё. Isley alsam ne bar endi, men qurdan qurǵa islemeymen ǵoy, jeke. Hámmeni qaratıp qoyıp. Islep berem, ne bar? Ne, jazdırıp jiberdiń be, qalay? 540, 15, 07 ǵoy, jeke. Durıs qoy, parol bar. Start. Al endi mınday. Mınday. Jeke, jeke, PP jiberińizshi, jeke. Búgin nan otlayın dep atırman. Jeke, PP kerek bolıp tur. Aw, ózim aytayın, zor olar bar. Aw, igroklarımız bar ǵoy, praktik kútip otırıptı, nastroykalanǵan, anday turnirskiy. Arqayın. Men WoW ID deyjaqpan, ózim ID deyjaqpan. Murıshka, murıshka laqtırıp qoyıń da, jeke. Welcome the game later. Ayol. Qıyamet biledi ekenseń, angliyskiy bar ǵoy. Qáte-qáte jazıp qoysań ǵoy. Shaǵa ekewimiz qıyamet sóylesemiz bizler. Shaǵ. Maǵan angliyskiy, men orıssha sóyleymen. Bilmeymen. Bilmeymen. Ket, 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 jeke. Taqalǵanda bári zattı расчётлap kiresizler, á? Bizlerdiń jekeler usınday ǵoy. Ебать. 32. Brat, bir zat beremen deydi, ala alsań dep ayta almayman. Qasımda adam bola ma? Snayperskiy bolǵanda snayperskiyden basqa zat almayman ǵoy, á? Eba. Tez, aǵayin, поддержка kerek, jeke. Tez atılıp atıptı ájeńnen. 22 000. Eba. Tez, usı raundta salawma áleykum bolıp pa deyim. Ket, ket, ket. Baslasayız, mańlayım. Ascent. Ascent. 44. Batırdıń ǵoy sen, men qıynayın dep tursań ǵoy. Mine sizlerge challenge. Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyıń, qabıllayman, jeke. Davay, davay, Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyayıq, jeke. Чё там? Óltiredi. Ayttım ǵoy, jeke, Qaraqalpaqstan bayraǵın qoy, qabıllayman dedim ǵoy. Mende Qaraqalpaqstan bayraǵı tur da, jeke, men ózim. Taslayman, друзья. Let's go. Let's go, let's go. Kettik. Ayttım ǵoy, ǵoy. 1 minut qaldı. Aw, aw. Basla deydi ǵoy. Boldı, boldı. Ya, anday qurı Qaraqalpaqstan emes, máselen, aralastırıp qoysańız boladı ǵoy. Qaraqalpaqstan degen zattan bir qarap biletin bolǵanda jeke. Batırıńızǵa qarap. 49, нормально. Aw, aw, oynasaq, mine, 49 adam ne isteymen, qaratıp qoyayın ba, jeke? Bári oynayın dep kelip tur ǵoy. Zona degen masqara júredi al. 00, 23:59 ba? Saat 00 boladı, boldı, bizler oyanamız. Eba, jeke PP taslamaysa, PP kerek bolıp tur maǵan. Esengali, raxmet. Bratan, raxmet. Eba, Newfly, raxmet. Rayik. 26 000. Mássaǵan. Jeke, jeke, до конца qadayıqsa? 40 mıńǵa jetsek boldı. 50 000. Давайте, kettik. Tap qoydıń ǵoy, Cezar. 51. Let's go. Onda basladıq. Alo, assalawma. Ya, búgin turnir bolatın ba edi? Strim qılasız ba búgin? Xabarın berip jiberesiz be? Bolıp atır, bolıp atır. Umıtıp ketippen ǵoy xabar beriwdi. Bayqamay qalıppan ǵoy. Чё там, jeke, kettik. Bárshege áwmet. Túnniń yarımında. Ja, kórdi. Eba. Aha, Doni. Ебать. Oy, Rauk. Doni, kóp qaldı. Komandalası. E, bárin kórip tur ǵoy anaw. Yarko, Yarko, házir jege bak bolıp qalǵan ǵoy. Yarko emes ol. Grafika solay bolıp qaladı. Bilmeymen nege eken. Sonı tuwrılap otıraman arasında. Let's go. Arabskaya. Ne? Like. Rauk. Komandaslardan minus, ya. 4-ke 2. Bul jaqta Owner Anonim. Mına birinshi komanda hám bar. One Wayne, New Fly, Uluǵbek, Shayx, Hajime. Ебать. Like, Anonim, Rauk, Arabskiy, Hajime, Uluǵbek, Klaus, Vinica. Jaqsı. Birge bar. Zona уже kishkene. Ебать, ne bolıp ketti ózi? 18 komanda 47 игрок. Bári zona menen taslasa joq. Fly. Fly jalǵız, Anonim вообще bir ózi kirgen oyınǵa. Flytan oyın kórejaqpız sıyaqlı. Spotted. Eba, shaq bergen joq, á? Salom aleykum, Batkaz, Sputnik. Má. Bul killdi Owner alıp ketti. Nice. 17 aparǵan, 17 komanda. Ебать. Minus. Max. YouTube Shayxtan. Like, Venetsiya. Uluǵbek, Shayx, Anonim. Ебать. Ne isteymiz? Assalawma áleykum. Biziń balalar joq pa biziń, ne? Bilmeymen, uyıqlap qalǵan shıǵar, bratan. Bizge kesh basladıq qa. Házir sálem salayın. Men chattı bılay qoyayınshı, ya. Bári normal sıyaqlı ǵoy. Men prosto ashıp júrmen, jeńe, men dumanday kúsh salıp atqan joqpan ǵoy. Jme, anonim. Uluǵbek. Biz bilemiz. Ha, ol jaǵda bar, ya? Joker. O, ya, Uluǵbek. Birge bir. Versus. Gonza Alfa. E, polnıy ish pisip ketti ǵoy. E. Uluǵbek. Ya, Viktor baba. Mikro baba minus уже. 12, 26 игрок, zonalarımız shıǵardı. Keyingi zona уже aytadı házir. Qayaqqa baratınımızdı. Ne bul, ya? Ne bul? Mınaw ne zat mınaw? Bizge 24-komanda yurıqları. Oy, Turan babanı, Tufan babanı uslap aldı. No priz. Nora. Áw de. Áw. Rısh. Uzın ya, qanday karta? Erangel da, Erangel. Shıǵa almay qaldıń ba deymen, á? Zona, assalawma áleykum, badır, á? O, WhatsAppqa kireyin dep edim. Yaska jaǵıp WhatsApp kiremen. Ayıraman ǵoy. Jaqsı oynap turadı ǵoy. Boldı, boldı. Turnir erteń be? Turnir joq, jeke, turnir qaldırıldı. Turnir atqız, jeke. Ne, ózime jaqıp turǵan joq turnir, ras. Fly, fly, fly. Qonaqlar jaǵadı. Ne atıptı, sonsha atıp, qayaqqa attıń sonsha oqtı? Turanba, baba. Á, mafiya, tek bizde Qazaqstandikine kiremiz. Qaraqalpaqstandiki qızıq emes. Qaraqalpaqstandiki слабый deyseń ǵoy, á, mafiya. Tek Qazaqstandiki oynaysań ǵoy sen. Saǵan jaraspaydı ǵoy Qaraqalpaqstandiki oynaw, á? Oy! Tufan. Men Turan dep oqıp júrmen ǵoy. Jasik aldı, aha. Turnir joq, turnir. Eba. Qoyshı endi, mafiya. Qazaqstandiki zor ǵoy, bar ǵoy, tanıp bersey. Qazaqstandiki qızıq ǵoy, jeke. Há, mafiya. Qalay sonda, bizlerdikin kelip ayırıp ketesiń, basqa jaqqa barıp, ne qılsań ba? Qıyınlaw ma sonda, qalay, túsinbedim. Qazaqstandiki kóp oynaysań ǵoy, ras ǵoy, mafiya. Бля, mınaw nege bag boladı sheshe endi? Basqasha kadr mınaw, á? Будто men specialist bolǵanday. Xer, давайте shıǵayıq, aw. Ебать, mınaǵan qara. Nurish. Nura. Nukustikin joqarıda jatır ǵoy, bu, qarap bar eken. Timur qayda, senator, Sala. Last Zoom, Last Zoom ba? Ну, Бриш. Erangel, Erangel, chega. Oynań. Sizler oynaw ushın ǵoy. Ну, Бриш, ебать. Eki nok, Brishsan. Last Zoom. Ya. Nukustan Pro Master nok boldı. Last Zoom jalǵız, Qaraqalpaq ta jalǵız, Nubrish ta jalǵız, jeti komanda. Bul jerde qarapayım Parekeni tolıqlay quramda oynawda. Sala. Senator. Jaqsılap jaylasa alǵan eken, qarapayım Pareke. Dima. Úsh. Да, сеnator anaw, серьёзно? Ну, qoyshı. Ебать. Ну, брыш, ага. Лайк. Tórt mıń altı júz. Ебать. Sala. Úsh komanda, bes игрок. KN Gonza, Kurati Sport, Big Butter. Xer bar. Sala. Timur. Ey. Gonza. Hop, hop. Oyınshıq kórip otırsań sen bizlerdiń balalar. Ol Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan, marka. Eba. Jaqsı. Men kórip az etip otırman. Gonza. Gonza, топ-1, Kurati Sport. Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan. Что там? Kettik. Давay ma, короче, 10 kill, eger sen qıla almay qalsań, sen normalnıy zat qoysa, 100-100ge oynaysız ba endi ekewimiz, júreyik endi. Normalnıy zat qoy. Sen 10 kill qılıwıń kerekseń. Kelistik pe? Yaq, yaq. Maǵan 100-100ge sporlasıw az bolıp tur, короче. Az bolǵanda sporlaspay jaqpan sen menen. Normalnıy zatqa sporlassam. Saǵan ne, 10 kill qılaman dep podarok ma saǵan bizlerden balalar? Óltiresiń sen. Durıs, durıs emes pe, jeke? Ебать. Qılmasam 10 kill. Bolshı endi, óziń ǵoy, 100-ge tússe dep atırsań. Давайте men qoyamın. Ele normalnıy zat kelsek ekewimiz. 100-ge tússe degen emes. Kettik, 1000-ge túseyik. Sıra sap turım. 15 kill, 355 etse. Tek sonda sen óziń alasıń ba? Kettik, kettik, jeke, házir men rezultat esittirejaqpan. Mına jaqta bag bolıp qaldı, soǵan shekem kúttirmey srazı ashıp jiberetin qoyıp atırǵan ǵoy. Kórine me, jańa sál qaralaw bolıp qaldı. Al, kettik onda. Qara bolasıń. Bolshı endi. Nesi bar onıń? Gonza, Big Ban, Joker, Likan, Murat Esport 9 kill. Aha, Sala, Nukus, Timur, Senator. Top 2-de. Murat Esport top 1. Qarapayım Qareken top 2. 9 kill. Молодец. Tufan baba, Rısh, Nekro baba, 4 kill. Lukrishtan. A7, Fly, 1 kill. Shayx, Arabskiy, Hajime, Uluǵbek, 4 kill. Mafiya, Yutu, Nura, Zom, Nobul, 2 kill. Ajaǵa, Qaraqalpaq, Qaraqalpaq Master, 0. Anonim, 3 kill. Jasik Esengali, 1 kill. Gara, 1. Fly Class, One Way, 1, 1. Pısh-pısh, Ájel, Alfa, Bayram, 5 kill. BK, 0. Emirxan, Begyar, Resh, Salavat, 1 kill. Vigo, Max, Botik, 0. Uzi, Aslanboy, 1 kill. Grot, Fly, Rauk, Flex, 2 kill. Asko, 0. Doni, 1 kill. Hurricane, 0. Так, bizde Murat Sport, 9 kill, top 1. Toqtaymız. Gonzanıń arqasındaǵı. Gonza eń kóp kill qılǵan igrok, 5 kill. Nura eń jaqsı igrok. Да, Nura jaqsı oynadı. Gonza aqırı kill ese, достойный top 1 alıp berdi. Bastırıp bardı, ya? Kútetin shıǵar dep edim. Bári bar bizde. Zoopark pa, zoopark. Короче, Jiga, maǵan podderjkańız kerek. Búgin layk soramayman, búgin PP sorayman, Jiga. PP kerek, Jiga. 54 27 29 21 65 PP taslap berse, Jiga, от души. Ебать, 40 mıńǵa aparıp túrsek, men srazı ashıp beremen, Jiga. Kettik pa? Mına akkaunttı ashıp qoyayın. Jiga, Jiga, от души podderjka kerek, 26 433 te qatalıp qaldı. Bolshı endi, jasashı. Jiga, dım kóp PPńız bolsa, PP satıp alamız. PP satıp alıw ol maǵan emes, Jiga. Taǵı. Al, tasladım dep qarap otpań, Jiga. Druzya qabıllay. Sen PP taslay ber, men druzya qabıllayman ózim. PP tasla, ózim druzya taslayman saǵan. Men ózim taslayman druzya saǵan. Короче, Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyǵanlardı srazı qabıllayman. Ебать, Jiga, PP kerek, PP. Bar ma? Podderjka kerek, Jiga. Mına ID ǵoy. Murıshka, murıshka jetedi, Jiga. Normalniy qılıp taslap, normalniy довольный qıldırǵanlarǵa, Jiga, birge match oynaymız solar menen. 10 000 PP taslaǵanımǵa bar ǵoy, Jiga. 10 000 PP kim taslasa, men soǵan házir TDM oynatıp, soǵan qarap otıramız. Kettik pe, Jiga? Motocikl barmay tur. Ótirik qılasıń sen. Ótirik qılasıń. 10 000 PP birew taslap jiberse, sonıń oyının kóremiz. Oynat davay dese. Biraq, túsindim ǵoy. Tak, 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 tak. Yarınǵı aqsham jeke podderjka kerek bolıp tur ǵoy. Mına kóterip taslayıq PPnı. Sizlerde bar ǵoy. Krujka-murjka jetedi jeke. Kóterip. Ya, jeke, короче, búgin boldı, strim usı menen tawsıldı. Heshteńe bolmaydı. Uyıqlayman. Turamız ba, değil mi? Dem alayın ǵoy. RVG, raxmet, raxmet. Mafiya sonsha jıynap ákelgen usı ma? Eba. Má, sóylegen adam jiberetin shıǵar. Jeke, birewińizde Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Assalawma aleykum, balam. Xosh keldiń. Xosh keldiń. Ебать. Всем raxmet, jeke. Kóriskenshe.